Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sikwi-Exodus yeshumi elinethoba namhlanje. Undinguye endinguye uzazibonakalisa kumaSirayeli. AmaSirayeli asele neenyanga ezintathu ephumile iphutha ngoku. Baphumile kulaa ntlango yaseRefidim ngoku. Bangena kwintlango yaseSinayi. Bazawumisa iintende zabo phantsi kwentaba yeSinayi ngoku. AmaSirayeli. UYehova ufuna ukubanika imithetho. UYehova ufuna ukwenza umnqophiso nabo, icovenant nabo. Le covenant esinayo noYehova ufuna uyenza namaSirayeli. Apha kwi-Exodus 19. Ivesi yokuqala yatsho ithi nje ngenyanga yesithathu emveni kokuphuma koonyana bakaSirayeli ezweni laseYiphutha, ngayo loo mini bafika entlango yaseSinayi. Verse 2. Banduluka eRefidim, bafika entlango yaseSinayi, balalisa entlango. Amisa iintente zabo amaSirayeli malunga nentaba. Verse 3. UMoses wenyuka waya kuThixo uYehova, wadanduluka kuye esentabeni apho, wathi yitsho kwindlu kaIsrayeli, yitsho kwindlu kaYakobi, uxelele oonyana bakaSirayeli ukuthi, verse 4, nina niyibonile into endiyenzileyo kumayiphutha, ukuba ndanithwala ngamaphiko okhozi ndanizisa kuwo. Ufuna ukuthi bayikhumbule yokuthi nje nawo wabathwala, wayebathwele ukubasusa kuwo eYiphutha. Nathi wasithwala, funeka singalibali apho wasithatha khona. Ngalo lonke ixesha thina ke funeka simbulele, sibe grateful ukuthi siyabulela, siyakwazi apho sithathe khona. Usahamba nathi nangoku. Siyabulela, simbonge, simbise ngamagama. Sibe ne-appreciation. Ufuna bangalibali loo nto, into yoba wabathwala njengokhozi. Wabazisa kuye njengathi singabantwana bakhe xa simamkele uYesu Kristu. UYesu Kristu kaloku ngoku unyana kaThixo. Bona ngoku babethwelwe nguYehova, thina sithwelwe nguYesu. UYesu uye wasithumelela uYesu Kristu ukuthi makasithathe kwezo ntlango. Wasithatha uYesu, wasifela uYesu, sikuye ngoku. Verse 5. Ngoku ke ukuba nithe naphulaphula okunene izwi lam, nawugcina umnqophiso wam, nayigcina icovenant yam, ngoba he's a covenant keeping God. Akayilibali umnqophiso yavona kuthi. Sihlale siyazi loo nto. And imnandi loo nto leyo xa uthi uhamba nje uyazazi ukuthi nje na ubophe umnqophiso noYehova. Uthi uba ndikhe nayigcina umnqophiso wam, noba yinqobo kum kwizizwe ngezizwe, kwizizwe zonke, kuba ihlabathi lonke lelam. Uthi you'll be my treasured possessions, special possessions. We are his possessions. Oh, hallelujah. Verse 6. Nibe bubukumngani bababingeleli kum, nohlanga olungcwele nani, nibe ngabapristi. Ngawo lawo amazwi oya kuwathetha koonyana bakaSirayeli uthuma uMoses. Verse 7. Wenza uMoses, wawabiza amadoda amakhulu abantu, wabeka phambi kwawo onke amazwi uYehova awawisele umthetho ngawo.
verse 8, baphendula bonke abantu ngamxhelomnye bathi konke akuthethileyo uYehova sokwenza. uMoses wayeuxelela uYehova intetho yabo. Babevuma nje bemsusa uMoses emehlweni wabo, ngoba nabaya bayawukhonza the golden calf. Babevuma nje bemsusa emehlweni bengayazi into abazibophelela kuyo. Babediniwe indawo yokuqala kufanele into ukuthi bavume. Babe in the middle of nowhere kodwa babengabodwanga, babe noYehova kulaa ntlanga. So bavuma nje ukuthi sawuyenza yonke loo nto. Ndibawugqiba ngabowukhonza bathi hayi nali i-golden calf, bathi lile lisikhuphe eYibhuta. Oh Jesus. Verse 9. Wathi uYehova kuMoses, uyabona ndiyeza kuwe ndiselifini elingqiqwa ukuze beve abantu ekuthetheni kwam nawe, bakholwe kuwe wena phakade. Uyava? Anti bakholwe uMoses, utsho uYehova. Wawaxelela ke uMoses amazwi abantu kuYehova. Verse 10. Wathi uYehova kuMoses, yiya ebantwini ubangcwalise namhla nangomso, bazihlambe iingubo zabo balunge ngomhla wesithathu. Bahlambe impahla zabo ndeziyeza, bahlambe impahla zabo bazilungise bona, bakhupha amaqhubu intliziyo lezi zabo. Xa besitsho esithi bazingcwalise, babengcwele, basuse izinto ezingalunganga xa bezawubonana noYehova. Balunge ngomhla wesithathu, ukuba uzawuvela iverse 11, kuba ngomhla wesithathu uyakuhla uYehova phezu kwentaba yeSinayi emehlweni abantu bonke. Verse 12. Ubamisele abantu imida ngenxa zonke ukuthi uthi kubo, zigcineni ningenyukeli entabeni. Umthetho wokuqala lo uyoba ze ninganyu. Andithi uyabazi into yoba uyayithetha le benze leya. uYehova uyasazi. Uthi kubo ubaxelele ukuthi njena banganyukeli entabeni, ningawuchukumisi emazantsi ayo osukuba echukumisa intaba wobulawa afe. Verse 13. Makungafiki isandla kuye, makaxulutywe ngamatye, athi mhlawumbi atolwe nokuqela adutyulwe nangamatolo, nokuba yinto ezizitho ezimbi, nokuba ngumntu akayi kuphila. Kwathiwa njena noba ngiyintunye noba zizilwanyana noba ngumntu, ningamsina umsa ngesandla, nimdubule or nimxulube ngamatye, angasondeli entabeni. Sisoyika ngoba laa mithetho yiyo kanye leyo yoyikisayo. Kwathiwa kwayokuphila osondeleyo. Sakolula isandi sesikolo, sawukhala isandi sesikolo, ukuhlokoma banganyuka entabeni. Uthi khona isandi sesikolo esizawukhala, basike sakhala banganyuka, kodwa kungekakhali esa sandi banganyuki. Verse 14. Wehla uMoses entabeni waye ebantwini wabangcwalisa abantu, bazihlamba iingubo zabo abantu. Verse 15. Wathi ebantwini, ize nizilungiselele umhla wesithathu, ningasondeli
nasebafazini. Verse 16, kwathi ngomhla wesithathu wakusa kwabakho indudumo. Haleluya. Azibonakalisa indinguye enkosi. Kwabakho indudumo, kwabakho imibane nelifu elinzima phezu kwentaba nesandi sesikolo esomeleleyo kunene. Bagubha bonke abantu abasemqubeni. Emva kwayo yonke laa sound, ezandudumo, uYehova ifuna bamazi, bamoyike. Kodwa uba zange bamlebala, bavela bathi hayi, sikhululwe i-golden calf, i-idol. Nathi namhlanje maske, yiyo loo nto sifuneka sikhuthazane, siphakamisane into yokuba masiphumeni kwi-idols, masiphumeni koothixo balo mhlaba, kwizithixo, masiphumeni kuzo, sibuyele kuYehova. Babona u-Exodus uyozosivuselela, uzosibonisa ukuba ukhona uThixo, njengoba soloko sikhohlezana sithi there's no God. Khona. Baboyika abantu, boyika besoyika. Besoyika. Verse 17, uMoses wabakhupha abantu eminqubeni, babaleka baye eminqubeni ezindlini, baya kumkhawulela uThixo. Wathi izani isandi sikhalile kaloku, bema emazantsi entaba. Verse 18, intaba yeSinayi yaba ngumsi. uMoses ke yena kuyakhumbula kwi-Exodus 3 ukuthi okwesibini uYehova embona ukuthi ngoku xa kusithiwa kukho umntu kuthiwa nguYehova, uzibonakalisa ngendlela wazibonakalisa kwi-Exodus 3 njenge-burning bush. Yakhumbula elaa hlathi elalivutha lingayeki, kanti nguye ilizwi laphuma lamxelela ukuba unguYehova ka-Abraham, ka-Isaka noYakobi. Ngoku uziveza uYehova, ndinguye, amaxhoba ayakhawuleza, uziveza ngelifu nangeendudu, uyika amaSirayeli. Verse 18, intaba yeSinayi yaba ngumsi yonke, kuba uYehova wehla phezu kwayo esemlilweni. Andithi ngoku bebakhokhela njengenkungu emini, ebusuku njengomlilo, waziveza ngoku engumlilo, wahla engumlilo, intaba ibe ngumsi yonke, umsi. Yho, sendoyika nam ngoku. Wahla phezu kwawo amaSirayeli esemlilweni, umsi wayo wenyuka njengomsi weziko lemfuto. Yanyikima kunene yonke intaba, yashukuma intaba, yanyikima intaba. Yho. Verse 19, kwabakho isandi sesikolo esaya sisomelela kakhulu. Wathetha uMoses uThixo wamphendula ngesandi. Wehla ke uYehova phezu kwentaba yeSinayi encotsheni yentaba. uYehova wambizela uMoses encotsheni yentaba leyo, wenyuka ke uMoses. Verse 21, wathi uYehova kuMoses, yihla ubaqononondise abantu, hleze batyhoboze. Uzambaxelela ukuthi uphinde kakhona ubaxelele bangasondeli kuwe, hleze batyhoboze ngemistiki. uYehova umthetho wakhe xa ewubekile, ubekile.
siyafunda nathi kuba ukuthi masiboyike, simoyike. Ethi incwadi yeProverbs, the beginning of wisdom is to fear God. Nathi ufuna siboyike kwezi end times, singathethi nantoni nangaye, simhloniphe. Wathi leze batyhoboze kuYehova, bakhangele bazokwenzakala. Bathi bazakwenzakala into eninzi kubo. Wathi wazokwenzakala uphinde ubaxelele futhi bangasondeli, bamamele. Verse 22, kananjalo ababingeleli abasondelayo kuYehova wabangcwalisa. Hleze uYehova ababhubhise. Wathi uMoses kuYehova, abantu verse 23, abanakunyuka baye entabeni yeSinayi, kuba wena wasiqononondisa wathi yimisele imida endaba uyingcwalise. Verse 24, wathi uYehova, uyahamba uhle uze unyuke wena nino-Aroni ke ababingeleli nabantu bangatyhubuzi benyuke beze kuYehova, hleze ababhubhise, makuye u-Aroni noMoses baphela. Verse 25, wehla ke uMoses waya ebantwini watsho kubo, wabaxelela futhi into yoba ningatyhubuzi, ninganyuki, ningayi phaa kuYehova. Sizawuva ke ku-Exodus 20 kuzawuphuma imithetho elishumi. uYehova phayana uzabaxelela imithetho elishumi. Laa mithetho elishumi izawuphuma ezulwini kuYehova, emlonyeni wakhe. Ayiphumi kuMoses, ayiphuma kuYehova. Laa mithetho elishumi nathi kufuneka singathi hayi ayisi-afekthi. Funeka sazi ukuthi nathi laa mithetho iyasiafektha. Ukuqala iBhayibhile isuka kwincwadi yeGenesis utsho kwincwadi yesithile, yonke ibalulekile ukuthi. God bless you. Funeka sihlale sisazi ukuba nje incwadi ye-Exodus izusikhulula. Is a book of deliverance. Iyezosenza into ukuthi nje sikholwe uba ukhona uYehova. Sitsho sithi nje Yehova siyakholwa nathi, sikhulule kumakhamandela ngencwadi ye-Exodus. Lo wakhulula amaSirayeli kuma-bondages aseyiphutha, nathi makasikhulule kule ncwadi. Izosivuselela futhi ukuba sinayo uYehova, sinayo umlweli wethu. Ngoba yena amaSirayeli awakhulula yena ngokwakhe. Thina ke uye wasithumelela unyanakhe uYesu Kristu ukusikhulula kwiyiphutha zethu. Incwadi ye-Exodus lena ibalulekile, yena esinika i-direction. Zininzi izinto ezininzi kufuna sizifundile. God bless you. We love you. Jesus loves you.